Shit ka na. Galog ka pa. Baby. Dito. Wala ka bala obra subong, love? Wala, love. Day off ko, bye. Ay, gali, no? Nalipat ko. Uti, nag-ano ka lang dira sa inyo? Wala lang. Nagaligid-ligid lang ko diri, love. Wala abi mo eh. Isa pa, wala man ako sang money. Wala pa sweldo, abi eh. Uti, anong gusto mo? Padalaan ko ikaw dira. Para nga makagwa ka man dira eh. Sure ka, love? Oo, ano ka bala? Padalaan ko ikaw money dira subong, ha? Okay, guro, okay naman na siguro? Dako naman ina, love. Okay na siya. Okay lang, may extra pa man ako diri, ha? Hagara mga pakaisa mo para makalagaw-lagaw ka mo, okay? Ay, thank you, good love. Thank you so much. I love you so much, love. I love you too, my love. Sige na, bye. Kay magwa ako sa office, ha? Padalaan ko ikaw sang kwarta dira. Sige, love. Maghalo ka dira, ha? Bye. May mga buang ka mo bala. Amo ginay basta nakita mo yung insakto nga tao para sa imo. Sana all na to pa sa insakto nga tao eh. Pero kas kung nagaran kaniya galing ang magpakasal, pwede lang na ha? Ay, oo pwede na subong pakasal ang same-sex marriage. Kung mapakasal gid man kami, ate syempre dito kami sa US, kaya do ko okay to ya, legal to ya. Amo bala? Maayo man gani na kas kay ti dito ya, wala gina-judge ang amo sinang relasyon. Correct. San sa diri sa aton ya nga ay sos, daw halos tanan nga mata sa mga tawo, ara lang sa imo. Amo gid kas, insakto ka gid ya. Ay, ang buhat na lang gid ya. Mama, nagutom na ko. Ay, ala, nagutom. Nagali si Inday, ho. Ate, order na kita, kas. Inuna ta pa yung chika-chikay sa order kita. Inday, dali lang ka mo ni Inday, ha. Kaya kami lang ma-order ni mama mo, okay? Okay, Tito Greg. Love, guess what? Kundiin ako. Love? Nga, sa diin ka, how? Ari, ipakita ko si mong video call, ha? Hindi. Sa diin ka? OMG! De? Love, sa airport ka na? Nagpuli ka, love? Of course. Pila na lang ka oras, love. Ara na ako tira. Ay, grabe ka gid love ya. Pulian mo gid kuya dire. Siyempre. Amoy ning surprise ko sa imo. First anniversary naton nga duha. Ay, grabe, Swerte gid ako katama sa imo ya, love. Kag, love. Nakapabok naman ako sa hotel nga check-in na naton nga duha. What? Ang mas maayo pa siguro, maghimos ka na dira, ha? Para pag-abot ko, ma-check-in tayon kita nga duha, okay? Oh, love. Ay, excited agad kuya nga makita ka sa personal, love. Excited agad kuya. Nagabot na ang ginapaabot ko nga tiyon. After how many months, Papa G? Nagpaulit ang gimana nga ako ni Nobyo nga si Teens. Kag din surprise niya ako. Kag nag-check-in kami sa hotel. Kag sang dito na kami. Dugay ko na ginulat ang tion ini, love. Oh, shit. First time ko ni love. Ikaw gid ang una nga makatandog sa akon. Toy. Tamis ang bibig mo, love. Swerte ko. Swerte ko tungod virgin ka, love. Nga ikaw, love. Hindi ka na virgin, ha? Virgin man ko kung hindi. Ikaw ang palangga ko, love. Ikaw. Abi, tuwad. Ano? Love, nakulbaan ko. Tuwad na. Hindi ka magkabalaka, ha? May lubricant ako diri nga dala. Pampadanlok. Ari, charan! Dali lang. Nagid, ha? Nagid. Matuwad ko, anay. Tuwad. Oh my God. Okay, man. Kahinig. Wala niya katulya. Hala, may garas-garas. Pino pa. Dali lang, ha? Pahilan ka, ha? Dali lang. Shit ka na. Galog ka pa. Baby. Dito. Ready ka na? ba? Ready ka na? Sige. Juan na. Inaya lang na ba? Bakit tuloy ko ba lang? Abi. Inaya lang. Tusma ko lang. Inaya lang. Oo. Ara na. Ara na. Katunga pa lang na. Kasakit, love. Kasunod ko tanan, ha? Inaya lang na ba? Ay! Okay, shit. Tugod na. Shit. Nangit? Oh my God. Muscle control. Muscle control. My God. Bis, kasakit agay. Shit. Oh my God.
narusdat gid ang akong banggirahan, Papa G, sa ginimo ni Dean sa akon. Hindi lang makaisa niya nga gin buljak ang akong Bolivar, kundi madamo na beses. Sa una, masakit, pero pagdugay, kanami. Ang bulos, rawit. Nagrawi kami ni Vince, Papa G. Mga 2 weeks ang tinir niya diri. Kagdamo ako sa natukiban, parte sa iya. Sino ba lang masabi nga nagatawag si imo? Ha? Love? Ay, Kwan, wala ina Upod ko lang sa trabaho. Upod sa trabaho? Mm-mm. Pero kasweet katama sa inyo? Vince, magsugit ka nga isang matuod sa ako na. May lalaki ka ba lang dito sa Cebu? Ha? Greg? Kwan, wala. Magsugit ka sa matuod! May ara ba na, Vince? Ha? Ano? I'm sorry, Greg, pero... Oo. Um, Una ko siya nga nanubyo ante sa imo. Ano? Gago ka! Ininto mo lang ko! Gago ka! Greg, Gago ka! Sorry, pero... Basta na lang din ang relasyon natin nga duha. Mapauli na ako sa Cebu. Wala naman kita. Ano? Siya na ang nag-into sa akon, Papa G. Siya pa ang may gana na magbulag sa akon. Tuman kasakit sa nga akong nabatyagan, pero wala na ako sa mahimo kundi... Pero wala na ako sa mahimo kung hindi naging man siya sa akon, Papa G. Pero ang masakit lang, kay ginbinlan niya ako sang hindi kumabaton nga sitwasyon. Bangod sa makaligad pila ka bulan, nahibalaan ko na lang na. Base sa mga lab results nga gin-undergo namon sa imo, Greg. Kuan, Ano, Dok? May masakit bala ako? I'm so sorry pero infected ka sa HIV, Greg. Nakuha mo ini sa pag-sex contact mo. Doktor? Diyos ko, hindi pwede, hindi, Dok! Hindi pwede, Dok! Grabe gid ang hinulsol ko, Papa G. Kag ang masakit sa tanan, bangod yung binlan niya ako sang balatian nga nagalin sa HIV. Ang ginakurbaan ko nga base magka-AIDS ako, Papa G. Hindi ko mabaton ini. Mabasol ko bala siya nga amo ini ang ginbuhat niya sa akon? Ano ba maayo ko nga buhaton, Papa G? Palihog lay gay man niyo ako. Ako gali si Greg, sang Tigbawan, Iloilo. Madamo ging salamat and more power to your program, Papa G. Is that true? Yes. Ano ka pala? Kamang sabay. Sure ka na? Pero kas, kunhagadon. Sana all na to pasing sakto nga tao eh. Ay, hala. Nagutom. Malibin mo. Nagutom na ko. Kid mo. Mama, nagutom na ko. Okay na. Hindi. Di ba? OMG. Sa airport. Dalungga ka sa yan mo. Sa airport. Ipakita ko si mong video call, ha? Swerte gid ka tama sa imo ya, love. Taglaw. Ay, swerte gid ako. Yogs. Mo, first anniversary natin nga duha. Grabe, Para pag-abot naton, nakon. Mas may pa siguro. Maghimos ka na dira, ha? Positive ka sa AIDS, Greg. Hindi na. HIV naman, Nay. Ano to? May Infected masakit ka. na ako. Pag HIV.